Thanks for having me here. Special thanks to the organization who made me really feel welcome here. They even got me a bike, so for one from the Netherlands, that really makes me feel at home. So I'm going to read two poems in Frisian, but they are originally in Scottish, by Rachel Plummer and by Stuart Sanderson. On Saturday, we, that is Sigrid, a fellow Frisian poet, and I are going to translate each other's poems. So the Rachel and Stuart to Scots, our poems. So these poems I'm reading now are just drafts. So come on Sunday, 1 o'clock, for the real ones, so to speak. The first one is by Rachel Plummer, De Izeren Bern. De izeren bern komme ús strjitte del, getten en ferfeardige. De dyk klinkt as in slein bekken ûnder harren kletterjende fuotten. Foar gelok rinkelje wy ús munten yn har mûlen, allegearre stom as metaal. Hearst nei ûnderen ratteljen en droanje de rustfrije motoaren djip yn elke flugge slokterm. Se oerstreamje de strjitten mei rook fan bloed, tsjok as rust. Tsjerkklokkesichten. Wat komt der fan de mem dy't har izeren bern yn har draacht? In sulveren par om har ôf te wagen. Tsjokke búk, platte búk. Langjend nei erts fan de izerboer. Har bern hongerich. Syn metaal, smolten, betellet in grutte skuld. Al follet in limoer ta barsten. The Iron Children. Along our street the iron children come, cast and wrought. The road rings like a struck cymbal below their clanging feet. For luck, we clank our coins into their mouths, all dumb as metal. Hear them rattle down and thrum the stainless engines deep inside each quick gullet. They flood the street with blood smell, thick as rust, church bell faces. What will become of the mother carrying her iron child inside of her, a silver pair to weigh her down? Pot-bellied, saucepan-bellied, thirsting for the ironmonger's ore, her child hungry. Its metal melted down would pay a heavy debt or fill a womb to bursting. And the second one by Stuart Sanderson, Europa ferlitte. Ik luts Hotel Chevillon's foardoar efter my ticht. Stapte nei bûten yn de fallende snie. En sa't Grez draaide, wyt as in net oanrekke fel papier, printe ik myn wei nei hûs. Leaving Europe. Hauling Hotel Chevillon's front door behind me, I stepped out into the falling snow. And as Grez turned white as an untouched sheet of paper, started printing my way home.